Umphathiswa wezothutho umnumzana Fikile Mbalula ulinyusile inani elinokukhweliswa ngabaqhubi beetaxi lisuka ku-50% layokutsho ku-70%, nto leyo ithetha ukuba itaxi ekhwelisa abantu abalishum'elinesihlanu ingakhwelisa abantu abalishumi. OkaMbalula uye walungisa nesibhengezo sayizolo sokuba itaxi ingakhwelisa inani eligcweleyo xa bonke abakhweli benemask, kodwa ngoku umphathiswa uthi oku kungadala umbhodamo ngoku uthi kumiwe ku-70%. Ebethetha kwirenki yeeteksi yaseBri eRhawutini. 100% means that omunye phozu komunye, you are too close to each other with the masks, so it doesn't make sense. So what is important is that we must maintain the 70% that is realistic. Umphathiswa wezothutho umnumzana Fikile Mbalula ubhengeze izolo ukuba liyanyuswa inani labantu abavumeleke ukuba bangakhwela itaxi ngeli xesha lokumiswa ngxi kweentshukumo kulo lonke eli. Nanjengoko ukuqala kwale nkqubo kule veki iphelileyo bekuthiwe itaxi zingakhwelisa isiqingatha ekhulwini senani labantu ekuvumeleke ukuba ingabakhwelisa ngokwesiqhelo, kodwa ngoku ihlaziyiwe le migaqo. Umnumzana Mbalula uthi babambe ingxoxo kunye nemibutho yeeteksi baqwalasela iindleko zabaqhubi beeteksi bafikelela kwisigqibo sokuba elinani linyuswe liyokufikelela ku-70%, nto leyo ithetha ukuba itaxi ekhwelisa abantu abalishum'elinesihlanu iza kukhwelisa ishumi labakhweli. The demand that the taxi industry is making a loss in this time around, and therefore with the capacity of loading, they will not be in a position to ferry people and to offset some of their debt in terms of paying the driver and petrol and all of that. So we then discussed the model from 50% and then we arrived at 70%. OkaMbalula uthi nangona izolo bevakalise ukuba itaxi ingakhwelisa inani eliqhelekileyo igcwale kuphela xa wonke umkhweli enemask, kodwa ngoku uthi siphinde saguqulwe sisibhengezo emva kokuqwalasela ukuba oku kungadala umbhodamo, nanjengoko eyona nto ibalulekileyo kwezi nzame zokuthintela ukunwenwa kwentsholongwane yecorona ikuqinisekisa ukungasondelelani kwabantu. Where the taxi is filling up to 100%, it should happen strictly under the supervision of ensuring that everybody in the taxi has got a mask like this. So we realize that it will cause confusion. We don't need it, and therefore we stick with 70%. Ukanti lolulwe nexesha ezisebenza ngalo itaxi siza kusebenza ukuqala ngentsimbi yesihlanu ekseni uyokutsho ngentsimbi yeshumi ekseni, ziphinde zibuye kwakhona ngentsimbi yesine emini uyokutsho ngentsimbi yethoba ebusuku, ukulungiselela nabantu abaye ezivenkileni beyokuthenga ukutya. Times have actually been relaxed to 10 o'clock because the complaint also from the citizens was that the shops, for those who want to use taxis to go do shopping, 9 o'clock is not realistic because that is when the shops open. So it is 5 to 10, which is reasonable. And then from there it is 4 to 9. Umphathiswa ubaqhwabele izandla abaqhubi beetaxi ngokwenza konke okusemandleni ukuqinisekisa ukuba abakhweli bakhuselekile. Kwiindaba ze-SABC ndinguNobathembu Zanzi.